Chief Guest hisap CM sir ahin pen thangnat ko. Lasi labangso kapipi, kapipo program along chetongdun pon rong lo. Athema itum bang Karbi atum aphan man honman kipithek, respect kipithek abangke pinachok. Lasi pini ladak along pipi abang ning arong pilo. Athema ilitum Karbi po abang pen biodata along bang theklong lalo. Alam ke kai alam. Lasi lahai ta longlo lasi. Mepiklo pini ladak Karbi po program along itum KARSA lo, KRA. KRA atum kangvai pon ke, la mepiklo. Lasi, Karbi po angbong ta ladak Sir Liladhar Teron, General Secretary, Karbi Lammet Amei. Karbi angbong ta mepiklo si ladak. Lasi ladak, nangtum labang ke, ning arong lo, program lo. Best Karbi Po lapen Best Karbipi Award aningkan lang kasiver nelitum. Sitame ningkan hini abang gap doklonglo. Athema kadokave ta nanglitum chinilo je labang si lockdown dokok ajoine pen nelitum labang asap ta pichet nang labang. Ka neglect abang kali. Sita nelitum labang continuous dobomji. Lasi lapen pini Best Karbi Po sir, si atum sitame abang chorolo alangli, alangli do ko. Ada data laga kai alam, apa ilitum theklonglo je alangli kai aphan klem. Ko kecheng pen kacharli pen danglok alangli. Danglok pulo tangte teacher job ta klemlang, plus alangli politics ta klemlang, pen lapen det alangli la alangli tonte. Tonte pin pen alangli ap ketok, oh, kacharli komat pen ketok, kitab, sitame alangli pen anak kitab ketok, lapen non kita alangli klembom nang, lasi alangliphan apun achak kechok si nelitum hok pen alangli Best Karbi Po sitame piponlo. Lapen Best Karbipi abangke Catherine Teronpi, Mrs Catherine Teronpi alangli abangke Karbipi angbong pen AFS mate Assam Finance Service keman duncheng abangpi lo. Lapen alangli sitame alangli life biodata sitame ilitum langdamlo je alangli ko kecheng service keklem sitame LDA pensi alangli kecheng. Isi third grade post pensi alangli kam keklem cheng, job keklem cheng, lapen charlibom, competitive exam seta pidunbom pen la AFS exam chepa-undun pen alangli itum senior phao sitame non an nangmanlo Karbipi angbong labang isi ning charong meme la Karbipi angbong sitame la-an klem an dolo. Lapen alangli anta sitame lasi ka Best Karbipi pu hokpon, lasi labangso hokpon abangke alangliphan det pu kalilo. Non kevangji alang generation sitame kacharli osomar sitame je ilitum kacharli ahin so-arlo atum sitame labangso ahin sitame je ilitum charlidun sitame kena scope do pu lahai sitame ilitum as a whole, mane nelitum abangke vast pik nelitum labangso award kipi pini abangke matha. Je alanglitum pilo lapen kadokave sita labang khei, ilitum khei, Karbi khei sitame alangtum kacharli apot. Je ilitum dam alanglitum asonsi charlidun thekji ma. Labangso si nelitum encouragement. Te labangso program ke East West koyarlo pa paro pen ma? East West pu avelo. Karbi lo. Outside Karbi sitame lo. Je khei aphan contribution do, te nelitum labangso award pipon. Kurul.